Ey super, ama beni. Ne araç kok? Kok ya vas ni muha? Tabo, hok ne le za? Ne tiçe zudumda? E tiçe. Deklere sirum. Băi, sunt tu, bă, se sub șol de sache. Spider pe nidu, spider pe necesor. Le tenem spider pe ne vățanem, ca vă le țistul vățanem spider pe ne. Te țane? Dar ne mi spider pe ba du, bă, vezi? Spider pe nes? Եսին սիրում բարի պերիա, շատ, հայտիկ էլ ունի կախարդակը, այս բաց մեր պապկից ինչ եք ուզե։ Ինչ ես ուզե դու, դավը։ Մեզ տեղին ավտո, դա դու այսիկը։ Դու ինչ ես, հա։ Կարգի շորիքները ուզ բախելու պնացել եք, որ ես որ տեզ նվերն ես տանակ վաղը։ Բա դու ինչ ես ուզե կարուշ։ Kavuş tam mesele. Kapadız. Kani bana kesin mi? Kat tane ne? Anda aslım kes. Kamaçsın. Peki şadır için avadı. Böyle ta git razı divani uçağını sıra satın boş hiç. İlke böyle kine. Kangarme. Ne kadar ne var sen kesme? Ne kadar ne var sen kesme?